Ia malo. Awa mai. Ia, le foi whakoa o me le whale. Ai, sa i le vai o le whongo sa o maua. Ia, a o le sivaenga a koa ka kele i maua. Ia, e pio le ka kewa aia kui komi. Ia pe e fōlinga mai e kele ale. Kele le au sae. Sae. Ia, so se mea unga mea. Kele le au sae, kele. Pa, ila maka kui ngai vaenga o maka. Ia, o mako ai o whawhetai. Whawhekai ile a fionga le i miniskai a whawo. Ia, ma le a fionga le pale mia. Ile kau kali ako o fesili ia o mangako e o la skola ngunga ia se o le mea pe ia lai fa ia male loa ele o make sense la ko ma fa ngana e va ia ai mali la wa nga o malo le ele mi no maka ai kele ni si mea o misi ia ai o ia sa maka pe o se kai ni le fa ko o mai le fa ai e pe o sa o le fia wale a wakula na ko mengi le post le ali ia le pulu o langa post fai mai o nga le o mai au kama matu o le afo ile fai mai ia kusa le wingo le kana kusa wa ia le pane mia nga o mai kama matu le sifa au na ula kuloa fai ai lola post o ila u komen ia ai le umi o lo koe fia la koe koe edit la u komen e koe whapopo ia isi mea ui ai edit wo fiwe wo fiwe le mawhai o ngawinga o maa whai kaungo foloma ma fo ai wango fo ma poloka foloma poloka la u ia hao ma wale o koe whai ngo access le ia a whai o mai moa mai o ele puloko ia vai e ke lua le kukusa ma le afionga le pale mia ma ku ulo le ma fau fa o ai oi ko kiki ko ya lua ku fo ile ole o mea yo ke lo ya oi ku ulo le ma fau le afionga le pale mia ai longa loa i ngai kangaka. Wai oelea. Ai loa ele isa upa uai kasi. Na fai mo Samoa. Ia kapungi. Ai longa fo inga ela fo se sengei. I se kangaka i Samoa. Ai se va ai lau walu le mafau fau. A fai wa e poko kele. Lale mea wa ele pale mi ai la New Zealand. Nga e sau fo i ngei ai kupea kangaka. Fo ilan mea nga ele pale mi ai ngei Australia pe a fai wa e poko kele. Ia. E kele ma fai fo nga e pale mi ai Samoa. Ai kele au whamakananga fia poko. O ke fia poko. Mga kualele. O le o tofia e avea ma pale mia. O le pale mia a Samoa. Samoa i sisifo. O le mea o ke whai a kuai. O le e ale mea ua whai. O le ase mea ua whai e ringi pale mia. E ongo oi whai manga kuia au koungi. So o se kai mia e koke fia kalangoa. Badly talk. E winga le pale mia ma kofi o sofi. A ngai koke ilo le leia. E innocent le pale mia ngi mea ma koke la lau ai ma fai. He's innocent. Listen. O kako o Samoa e kau ke pui fo i ma kako
Ia, pui i le kai o si o kako a kungu. O le mea luk fa kwa ele o sa ukala nis ku aku ngā wā inga ia i oi. I le kele ia kamali i fo ima. Le ai, a so o ke fia whai aku ai lea. O le si mafuanga e le ngu ka ukala i a lea. Nanga o ke iloa. O ke iloa le le. O ke iloa fo ilonga fia poko ngai ai le poko. Wa lea sa i ngei o skali. O ke le iwa ai aku au. O whai ngaluinga mai ngaluinga. E iloa i o skanga kaya kamai. Awa i le alu ai. Ia, whaalungu mai oi pulo. Awa e ke fia alu ma e fia whai po se le pale mia. Awa e ke lua le kuku sa ma le pale mia. Ma kua i va i singilo whai ainga iai. Ma le mawhau poko le pale mia. Anga le akamai. E le o e kokongo le polo kiki. E le avea ma miniska. E le avea ma pale mia. Ia. Ai aui. O angi mea ngai e whaani mai e lalo fia poko. Ia, ngā o laulo i a ngale a ngai ke vai aku. Ngā la u mālosi. Ai ke le koe o ilo paro ngane ka mwhai e oi. Ko angai a rue ma ai fo mai. Ma wha ai po mauku le le so ngofo anga. Ia so vale. Ia po ia so ka a vale. Po, mea wha pe ngā. Ia, maua o malo mea ngā ma ke iwa e rano e whai oi ma pale mia o ngiusila. I le mea ngai ke ngofo ai. Ia, ngai koe saulo ale koe whai mengi au post. Wai loa. O ka le fia poko ai le ai ma se nganu inga. E oi langa lo ia le wha ma lau mai. Ma ave e se ia le ngā le profile. Le ngā le profile foro pepelo ia. E lunga o lau Facebook page. Ke lo ua lewanga o ngosa i mai ka ngakaringi so le. Whapea o ke wa ai anga post ai le ai a masa o ke o ngosa i o ngosa. Whapea ia skai ni e ngakai. Ai sa o fesili a kua. O le ase mea anga whai ele a fio ngale ali i pare mia ia ke oi. Powa e ka ele ova kua ngia o kupi. Wal mianga o ele whai ngā lo su e kupi. Ngā lo su e kupi solo. Ngā lo walu e whai lea mia ma lea mia wha moi maua ngia o kupi. Ia o le kele i o mianga e haru i involvai. Ia ele ai ama se mianga last. Ia. Le ai se mianga last. Ia. Pawanga si o kama i post. Si o kama i video mga awe whai. Langa la wanga ngu foma ai kele fiaru Facebook. Langa e mo ia. Ai e mea ngā Facebook e ngu foma post. E peile kupenga post ai leo laka video. Oiso.